Найахы нэһилиэгэр Дыргыабай диэн таптал ааттаах үтүө үлэһит киһи олорон ааспытын туһунан билбэт киһи суох. Иван Иванович Гоголев иккис, Дыргыабай, Найахыны Найахы дэппит тыа сиригэр сайдыыны түстээбит нэһилиэк ытыктыыр киһитэ. Бастакы оскуоланы аспыт, электричествоны киллэттэрбит, механизированнай хотону туттарбыт сэрии-сут кэмигэр хоргутууну таһарбатах бастыҥ үлэлээх колхознай тутуу талааннаах салайааччыта. Кини 1931 сыллаах Оҥкучах диэн алааска олорбут. Ол олорбут дьиэтин оскуола оҥотторбут. Иван Иванович үөрэҕэ да суох буоллар, талааннаах салайааччы буолан, мөлтөх холкуостарга ыытаннар үөһээ таһааттарбыттара. Иван Иванович сэрии кэмнэригэр түүннэри-күнүстэри сатыы алаастары кэрийэн холкуос сорудаҕын биэртэлиирэ. Иван Иванович ол сылдьан ким аччыктаабытын, ким ыалдьыбытын көрөн, кыракый да буоллар холкуос хаһааҕыттан бурдугунан, балыгынан көмөлөһөрө. Иван Иванович тутууну дьаһайбыта. Дыргыабай быйыл төрөөбүтэ 125 сыла. Бэлиэ даатанан сибээстээн оскуоланы маҥнай астарбыт киһиэхэ махталларын бэлиэтэ үйэтитии анал нэдиэлэтэ ыытылынна. Манна оҕолор төрөөбүт дойдуларын сайдыытыгар туһааннаах өйтөн суруйуу, уруһуй куонкурсугар дойдум дьоно олох кэрэһиттэрэ тохсус Гоголевскай ааҕыыларга кытыннылар. Маны сэргэ Дыргыабай сыдьааннара аатын тилиннэрээри, төрөөбүт дойдутун сайдыытыгар оҥорбут үтүөтүн ахтан-санаан ааһаары Кини үлэтин салҕаары Найахыга муһуннулар. Найахыга ол киниттэн кэлэрбэр Дыргыабай бэйэтэ уһун сүнньүгэр дурайбыт уһун уҥуохтаах сүрдээх сытыы-хотуу быһыылаах адьас хаамара-сиимэрэ боруоста туох баҕайы этэ сытыы-хотуу баҕайытык сылдьар оҕонньор Дыргыабай үтүө аатын, Баал Иванович Дыргыабай бара турар күүстээх үчүгэй кини тугун түһэн биэрбэтим диэн бэйэм үөрэбин. Оҕолорун, бырааттарын туруортаатым, сүһүөхтэригэр турдулар диэн. Саһарбыт хаартыскалар элбэҕи да кэпсииллэр. Дыргыабай аймах-билэ дьоно кини кэмигэр олорбут аҕа саастаах ол саҕанааҕы оҕо дьон мустан, хаартыска нөҥүө ааспыт кэми санаһан, күлэн-үөрэн, истиҥ кэпсэтиини таһаардылар. Итиэннэ бу мустан кинилэр салҕыы туох үлэ-хамнас ыытыллыахтааҕын сүбэлэстилэр, нэһилиэги кытта бииргэ үлэлииргэ бэлэмнэрин биллэрдилэр. Норуот сомоҕолоһон биир тулаҕар хайа баҕар проблеманы кыайыахпыт дьаһаныыбыт. Онон улахан биир проблемабыт ол свалка буолан турар кини олоҕо, бастакы оскуолата. Ити сир ыраастанан, аныгыскы көрсүһүүбүтүгэр биир сылынан атын хартыына буолуохтаах. Биһиги бу аймахтар ыҥырыы таһаараммыт бу Найахы орто оскуолата Иван Иванович Гоголев Дыргыбай аатын сүгэргэ акция тэрийэн ыыта сылдьабыт. Үтүө дьон аатын кэнчээри ыччакка билиһиннэрэр уонна кини аатын үйэтитэр сыаллаах олус тэрээһиннээх үлэ манан түмүктэммэт. Онон Найахы нэһилиэгин дьаһалтата кэлэр 2019 сылы Иван Гоголев иккис Дыргыбайга аналлаах анал сылынан биллэрдэ. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шеплева, Петр Аргунов, Уус Алдан.